Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los mus rau tsoom phooj ywg tsoom mloog thiab tsoom saib nej txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no los kuv kuj rov los mus npaj tau ib txoj me sab sij huam dab neeg. Yog li no kuv zoo siab muab coj los tso rau saum huab saum cua no rau peb tsoom me phooj ywg los yog tias tsoom niam cov txiv peb txhua leej txhua tus tau los mus tsim txoj me kev lom zem los yog tias tau los mus mloog laug lub caij lub nyoog. Yog no kuv cia siab hais tias kuv ib tsoom me phooj ywg, nej cov uas tab tom los mus koom txoj me kev lom zem nyob rau ntu ntawm no, es nej cov ho tsis tau nias tiv tas pub rau kuv los kuv thov nej ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus ho pab mus nias tiv tas pub rau kuv, kom lub sij hawm los yog tias lub caij nyoog tshiab kuv tab tom tso zaj tshiab los koj yog ib tug los mus koom txoj me kev lom zem nyob rau hauv thiab. Los yog hais tias txhawb dej siab pub rau kuv tus thav kom kuv ho muaj lub dag lub zog tham txuas mus ntxiv los yav tom ntej. Yog li no kuv ib tsoom me phooj ywg nej ho ua lub siab ntuj ntev los mus soj qab taug lw mloog seb kuv ho yuav muab tham tau zoo li cas. Rau qhov hais tias txoj ntawm no los yog ib txoj uas txaus rhiab thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Yog li no txoj ntawm no los kuj yog hais tias yuav muab tham txog ntawm ob tug kwv tij, kuj tsis yog hais tias ob tug kwv tij no nws yuav yog ib tug niam ib tug txiv, tiam sis mas nws yeej yog hais tias koom pog koom yawg ntag. Tiam sis neej no peb cov kwv tij Hmoob uas nyob rau ntuj lub qab plab no mas yeej ib txwm nyiam coj tus yam ntxwv los yog tias zaj cai zoo li no. Qhov peb tsis tshua vam meej li luag lwm haiv neeg los peb yeej ib txwm coj peb lub siab nqaim nqaim thiab coj peb lub siab ti ti zoo li no ntag. Twb tsis hais txheej thaum ub, txheej tam sim no, niaj hnub tam sim no los yeej tseem coj peb lub siab nqaim nqaim los yog tias lub siab ti ti zoo li txheej thaum ub thiab. Kuj tsis yog hais tias peb Hmoob no tsis txawj tsis ntse, yeej txawj yeej ntse kawg nkaus, tiam sis mas peb yeej nyiam coj peb lub siab nqaim thiab peb lub siab ti dhau lawm, ces tsis muaj ib yam dab tsi los yog tias tsis muaj ib tug phooj ib tug ywg nyob qhov twg yuav los mus pov puag los yog tias yuav mus poog tau peb Hmoob zaj cai no, ces thiaj li ua rau peb Hmoob tsis vam meej li luag lwm haiv neeg. Nyuam qhuav pom hais tias tus tod ib nyuag muaj nyiaj me ntsis xwb tag lawm, ces txawm siv tag kwv tag tij mus foob tus tod. Nyuam qhuav pom hais tias tus pem ib nyuag muaj nyiaj me ntsis xwb ntag lawm, ces txawm siv foom hais tias ib hnub twg yeej muaj ploj pom tuag xwb ntag. Peb Hmoob mas nyiam coj zaj cai zoo li no, thiab muab piv xam hais tias yog tias kuv ib nyuag muaj nyiaj me ntsis xwb ntag ces kuv txawm siv saib tsis taus tus uas ib nyuag txom nyem me ntsis lawm ntag, ua dab tsi los tseem ua saib tsis tshua taus lawm ntag. Ho koj ho ib nyuag muaj nyiaj me ntsis, kuv txom nyem me ntsis no ces koj txawm siv ua saib tsis taus kuv lawm ntag, ua dab tsi los yeej saib tsis tshua taus li. Twb tsis hais tias tseem yuav tos kom tus kev deb mam li saib tsis taus, txawm yog tib tug niam tib tug txiv yug los yog hais tias ib tug txom nyem ib tug muaj ces yeej ib tug yeej saib tsis taus ib tug li. Peb Hmoob nyiam coj tus cwj pwm zoo li no, tsis zoo luag tej mab suav. Yog hais tias niam txiv ib plab yug lawm ces koj txom nyem los yog tias kuv muaj ces kuv yuav rub tes, ho kuv txom nyem los yog tias koj muaj me ntsis lawm ces kuv yuav sib pab rub tes, kom peb txhua leej txhua tus uas yog hais tias kwv tij ntawd tau lub neej zoo nrog luag ua li. Es yuav yog thaum twg peb Hmoob mam li hloov peb Hmoob tus cwj pwm, es peb Hmoob thiaj li vam meej li luag lwm haiv neeg? Kuj tsis yog hais tias txhua txhua leej uas yog Hmoob yeej yuav coj tib tug cwj pwm zoo li ntawd, tab sis muaj feem coob los yog tias feem ntau yeej coj tus cwj pwm zoo li no. Es kuv thiaj li muab tham los yog tias muab piav coj los tso rau saum no. Yog no txij li no mus peb ho yuav los mus tham txog ntawm ob tug kwv tij uas txoj kev khaum kev npam nkawd tau tsim. Zaj ntawm no los kuj yog hais tias yog ib zaj uas tshwm sim tau ntau ntau caum lub xyoo los lawm. Ces tom qab tsis ntev thaum peb Hmoob khiav rau sab teb chaws Suav rov qab los nyob rau daim av Nplog no, ces thaum ntawd txawm muaj ob tug kwv tij, kuj tsis yog tias kwv tij es niam txiv ib plab yug thiab ntag, tab sis yeej yog hais tias tib cuab kwv tij ntawd koom pog koom yawg ntag. Ces thaum no ob tug kwv tij no mas niaj hnub mus ua lag ua luam, muag nyuj muag twm xwb, thiab muag tej nyuag khoom uas muaj nqis xws li kaus ntxhw pos, tej nyuag kaus tsov pos tej ntawd. Ces muaj cov lag pas Suav pheej tuaj nrhiav nrhiav ces yeej yog tias ob tug no pheej yuav ces pheej yuav ntawm cov kwv tij Hmoob uas nyob rau sab Nplog teb no, rau qhov tias ob tug kwv tij Hmoob no ces lawv nyuam qhuav los sab Suav teb los mus. Ces thaum ntawd nyob rau sab av Nplog no los kuj tseem muaj cov tsiaj uas muaj nqis ntawd thiab. Ces thaum no lawv kuj yog tias los nrhiav tau cov khoom no ntau ntau, ces muaj ob tug kwv tij Hmoob no pheej yuav xa rau cov lag pas Suav nyob rau sab Suav teb. Ces ua li ntawd ces nkawd tau tau nyiaj kawg nkaus, rau qhov hais tias nkawd los yuav ntawm cov niam txiv uas yog hais tias cov niam cov txiv nyob rau tom zej tom zos nyob rau sab av Nplog ntawd, ces nkawd yuav pheej pheej yig xwb, tab sis mas thaum nkawd coj mus yuav muag rau cov los phaj Suav ces kuj yog tias tau tau nqi kawg nkaus li. Ces thaum ntej ces tsuas yog tias nkawd ev thiab nkawd siv nkawd tej neeg, tej kwv tej tij ev xwb. Tab sis mas thaum nkawd tej kwv tej tij ntawd tsis khoom no ces nkawd kuj mus ntiav cov neeg deb los yog tias cov kwv tij los yog tias cov kwv tij neej tsa nyob rau ib cag ob ncig ntawd, yog tias leej twg kam ev thiab haum tus nqi ces lawv yeej ev mus li, rau qhov tias li ntawd tsuas yog ua dag ua zog ev khoom xwb. Ces yog nkawd ntiav tus nqi txog lawv li qhov lawv xav los yog tias lawv mus tau ces lawv kuj mus lawm. Ces yog hais tias cov neeg uas ob tug kwv tij no ntiav mus xa khoom rau nkawd ces yeej yog mus txog hais tias li 10 tawm hnub mus rau 20 hnub li ntawd mam li rov qab los txog vaj txog tsev, rau qhov tias txoj kev los deb thiab. Ces khoom mas yeej tsis ntau npaum li cas, tab sis mas txoj kev deb dhau lawm ces yuav tau ev txhuv npaj rau yus noj thiab. Ces li no ces thaum ev cov khoom thiab cov txhuv, rau qhov yuav npaj txhuv tej ntawd rau yus noj. Ces thaum ev tej nyuag khoom no tag nrho ces kuj yog tias hnyav ces ib leeg kuj ev tau me ntsis me ntsis xwb, ces kuj tau siv neeg coob ev na, rau qhov thaum no cov khoom los ntau thiab. Ces nkawd ob tug kwv tij no mas nkawd yeej sib tham qhav lawm. Ces ib tug ces yeej yog nyob rau tom tog av Nplog tom no, nyob rau sab uas av Nplog ntawd, ces tus ntawd ces tsuas yog tias yuav tso ntiav cov neeg xa tuaj mus xwb ntag. Ho ib tug ces nyob rau sab ciam teb uas Suav thiab ciam teb Nplog ntawd, ces tos seb cov neeg uas tus nyob rau tom ciam daim av Nplog no xa mus txog rau hnub twg ces tus tid mam li xyuas seb cov khoom nyob puas txhij lawm xwb. Ces ib lub hlis twg ces nkawd yeej los sib ntsib ib zaug li, tej thaum ces tau 10 tawm hnub li ntawd. Ces nkawd yeej mus sib ntsib ib zaug rau qhov tias nkawd mus xyuas seb thiab mus sib nug seb cov khoom no txog tau li cas thiab li cas lawm. Rau qhov tias lub caij nyoog ntawd los tsis muaj xov tooj zoo li tam sim no thiab ces kuj yog nyuaj nyuaj rau qhov ib leeg nyob ib qho lawm, ces kuj yog nyuaj nyuaj kawg nkaus li. Ces thaum yus ntiav cov neeg uas yog tias cov tuaj ua zog ev ntawd mus, los yus kuj tsis tau nrog lawv mus rau qhov yus ib leeg xwb ces yus kuj tseem mus nrhiav yuav tom ntej lawm. Ces ua li ntawd ces kom lawv ev mus rau qhov tias yus, lawv los yeej paub txoj kev mus, ces yeej qhia lawv hais tias kuv muaj ib tug neeg nyob rau puag tim ciam teb, ces nej mus txog rau qhov no ces kuv tus neeg yuav nyob qhov no tos nej na. Ces pheej yog hais li ntawd xwb, ces pheej yog tias niaj hnub ntiav cov neeg qub ev xwb, rau qhov yus ntiav cov neeg qub ces yus kuj tsis tau coj lawv kev lawm, ho yog tias yus ib sij mus nrhiav ib pab neeg tshiab ces yus pheej yuav tau coj lawv kev mus li ntawd. Ces kuj yuav ua rau yus tsis muaj sij hawm mus nrhiav khoom yuav. Ces tus kwv tij uas nws mus tos khoom nyob rau sab ciam teb Suav, ces tus ntawd nws lub npe hu ua Vam no. Ho tus kwv uas nyob rau sab av Nplog uas yuav yuav cov khoom ntawd xa mus rau tus tij laug Vam ntawd ces nws lub npe hu ua Xeeb. Ces thaum no nkawd kuj yog tias pheej ua nkawd cov lag luam li no, ces tus kwv Xeeb no kuj xa tau ob peb khub kaus ntxhw mus, tab sis yeej tsis tshab tim tus tij laug Vam li. Ces thaum tus kwv Xeeb no rov qab mus ntsib tus tij laug Vam nyob rau puag tim ciam teb ces tus tij laug Xeeb no, tus kwv Xeeb no hais rau tij laug Vam hais tias, tij laug, ob peb hnub no es khoom tshab tau li cas thiab li cas lawm xwb? No ces tus tij laug Vam ntawd tias, ub, cas tau ob peb hnub no tsis pom khoom tshab li lauj. No ces tus kwv Xeeb ntawd kuj hais tias, kuv twb xa los lawm yog ob peb khub kaus ntxhw lawm lauj. Ces xyov yog hais tias tus tij laug Vam no nws yeej muab muag tas es nws tsis kam faib qhov nyiaj rau tus kwv Xeeb xwb los xyov yog ua li cas, rau qhov tias nyiaj ntau lawm thiab. Ces nws tsis kam faib cov nyiaj ntawd rau tus kwv Xeeb lawm xwb los yog ua cas, es nws ho tsis qhia, los yog tus kwv Xeeb no lam iab liam hais tias, los yog tias lam dag hais tias nws xa li ob peb khub kaus ntxhw tuaj lawm. Yog tsis paub hais tias nkawd ob tug no yog tus twg yog tus dag lawm, tus twg tus xav noj tus twg hlwb lawm, ces yeej tsis paub koj, koj yeej tsis paub kuv li. Ces thaum no ua rau nkawd ob tug kwv tij no tsis sib ntseeg siab ces kuj tau ua rau nkawd sib tawg nyias mus nyias, rau qhov tias nkawd tsis sib ntseeg siab lawm. Ces koj yuav xa khoom mus los tsam ib pliag rov ua li qub thiab. Ces tus yuav nyob tid tos los tsam ib pliag tus tim no ho dag hais tias nws xa khoom npaum ub npaum no tuaj thiab, ces yus ho tau muab yus li nyiaj them thiab lauj. Ces ua rau nkawd ob tug kwv tij no tsis sib ntseeg siab ces tus tij laug Vam no kuj yog hais tias tsis coj tus kwv Xeeb no mus ua lag ua luam lawm, ho tus kwv Xeeb no los kuj tsis yuav tus tij laug Vam no lawm thiab ntag. Thaum no ces nkawd kuj yuav tau rov qab mus nrhiav nkawd dua nyias nrhiav dua niam phooj nyias ywg, rau qhov tias leej twg los yeej paub tag cov las pas Suav ntawd. Tab sis mas thaum no nkawd tsis sib ntseeg siab nkawd kuj tsis mus ua ke lawm ces txawm yus los yuav tau puag tim zos Hmoob tim no nyob rau sab av Nplog ntawd los yuav tau nrog yus cov khoom mus, es mus txog puag sab ciam teb Suav ntawd ces mam coj mus muag tag, ces yus kuj mam li rov qab nrog cov neeg uas ua zog es yus cov khoom ntawd rov qab los mus tsev xwb. Ces yus tsis muaj tus txais khoom nyob rau sab tid ces yuav tau mus mus los los li ntawd. Ces yeej yog tias tsheej qas hli mam li los txog tsev dua ib zaug xwb. Ces thaum no nkawd ob tug kwv tij ntawd suav hnub suav txom nyem zuj zus rau qhov hais tias nkawd ua li ntawd, ces nkawd cov lag luam los kuj yog tias mus tsis tau zoo pes tsawg. Ces nkawd yeej tsis muaj nyiaj zuj zus lawm ces zoo nkaus li nkawd pheej txom nyem zuj zus. Ces nkawd kuj rov qab tuaj mus sib tham ua ke hais tias, yog ua li cas lawm tiag cas zoo nkaus li wb tej kev lag kev luam no yuav tu lawm, ces zoo nkaus li cas mus tsis tau lawm ntag, ces suav hnub suav zoo nkaus wb pheej txom nyem zuj zus lawm xwb. Ces kom wb rov qab los thooj siab koom ntsws rau wb rov qab los ua lag ua luam li thaum ub, es wb lub neej thiaj li mus tau nrog luag. Yog li no thaum no nkawd kuj rov qab los sib tham tag li ntawd ces nkawd kuj los tua kiag tau ib tug qaib uas yog tib tug lau qaib dawb, muab hlais kiag caj pas ces tso kiag ntshav rau ob lub kam ntag. Thaum no lub kam twg los yeej yog tias ntshav qaib liab ploog rau hauv, ces yeej hais ib nta kas ntim dej nyob rau hauv ces muab tus qaib ntawd hlais kiag caj pas ces tso kiag li ib qho ntshav rau ib tais ib qho ntshav rau ib tais, ces nkawd yeej tau los thov kiag tau ntawm ob tais ntshav qaib ntawd hais tias kom ob tais ntshav qaib no yuav tsum ua nkawd ob tug pov thawj, yog tias ib hnub twg yog ib tug tseem ua siab tsis ncaj rau ib tug xwb, ces kom tsuas muaj phem tsuas muaj tsis zoo mus xwb ntag, tsuas muaj ploj muaj tuag mus li xwb. Ces txij hnub no mus tod ces nkawd tsuas yog ua ob tug neeg yuav tsum siab ncaj ib yam nkaus xwb, ces yuav tsum tsis muaj ib tug ua siab phem rau ib tug tau lawm. Rau qhov tias nkawd cov lus nkawd muab hais tseeb meej dhau lawm, ces yog ib tug tseem ua siab phem rau ib tug los tej zaum yus lub neej yuav mus tsis kawg. Ces kuj yog tias tsis kam ua siab phem ib tus twg rau leej twg li. Ces muaj qee zaus kuj cia rau tus kwv Xeeb ntawd mus nyob rau tim ciam teb Suav thiab, es ho cia tus tij laug Vam los nrhiav khoom yuav nyob rau tom cov kwv tij Hmoob nyob rau sab av Nplog ntawd. Ho muaj qee zaus ces tus tij laug Vam ho kuj yeej mus nyob tim ciam teb Suav, ho cia rau tus kwv Xeeb los mus yos khoom yuav nyob rau sab av Nplog ib yam nkaus thiab. Ces pheej nkawd pheej pauv pauv mus mus los li no li ntawd. Ces thaum no cov kwv tij Hmoob los tab tom txog rau lub caij uas lawv tab tom los mus npaj lub tsiab peb caug noj. Ces thaum no nkawd kuj yog hais tias yuav tau ib co khoom tsis tshua ntau pes tsawg thiab ntag, tab sis yeej txaus li thaj tsam hais tias peb plaub leeg es ntag na. Ces thaum no cov kwv tij Hmoob los kuj yog hais tias tsis khoom yuav mus xa nkawd cov khoom lawm, rau qhov lawv tab tom los npaj lawv lub tsiab peb caug. Ces nkawd kuj tau mus ntiav cov kwv tij uas yog pov thawj pub thawj ntawd coj mus xa nkawd cov khoom. Tab sis mas cov pub thawj no mas nkawd tsuas hu tuaj sib ntsib nyob rau pem kev xwb, nkawd yeej tsis mus nrhiav cov pub thawj nyob rau nram pub thawj zos. Ces tsuas ntsib ib tug pub thawj nkaus xwb ntag nyob rau pem teb. Tab sis mas tus pub thawj ntawd yog ib tug neeg uas muaj hnub nyoog thaj tsam tias 20 xyoo tej ntawd xwb, yog ib tug neeg tab tom muaj muaj zog li ntawd. Ces kom nws mus nrhiav nws cov kwv tij nram zos li thaj tsam hais tias peb plaub leeg kom npuaj rau nws thiab ces tsib leeg ntawd. Ces nkawd xav ntiav es nkawd cov khoom ntawm lub teb chaws Nplog no mus rau sab ciam teb Suav ntawd. Tus nqi yog kim kawg nkaus. Ces ua rau cov kwv tij pub thawj ntawd kuj yog tias muaj siab ces kuj mus yaum kiag tau plaub tug kwv tij nyob rau nram zos. Ces thaum no ces nws yeej tsis qhia txog rau nws cov kwv tij hauv zej zog hauv li, tsuas qhia rau lawv hais tias poj niam me nyuam tias pab ua si lawm no xwb, ces pab nrhiav noj no xwb. Ces nws txawm coj plaub tug ntawd tuaj mus. Ces thaum tuaj mus rau txog rau ntawm Vam thiab Xeeb nkawd ob tug kwv tij ntawd ces thaum ntawd ces kuj yog tias nkawd ob leeg nyob rau ntawm cov khoom ntawd kiag tag nrho, rau qhov tsis muaj tus nyob rau tim ciam teb lawm. Ces tam sim no ces nkawd kuj yeej teem cov las pas Suav uas yog hais tias txog siab 25 uas yuav txog rau lub hli 30 ntawd, ces kom cov las pas Suav tuaj nyob rau tiv tos, rau qhov tias dhau qhov ntawd ces nkawd kuj yog yuav los ua dab peb caug los yog tias yuav los noj peb caug li ntawd thiab no. Ces lawv yeej sib teem qhav qhav li ntawd lawm ces nkawd thiaj li tau ntiav cov pub thawj no es nkawd cov khoom. Ces thaum no nkawd txawm ntiav cov kwv tij pub thawj ntawd es nkawd cov khoom tau li peb plaub hnub, ces mus txog rau sab ciam teb Suav ntawd. Ces thaum mus txog sab ciam teb Suav ces nkawd muab cov khoom muag tsuag tsuag tag nrho rau cov las pas Suav. Ces nkawd txawm nrog cov pub thawj ntawd rov qab los rau tom zos no ces los tib hnub ke xwb, ces tseem tshuav ntuj deb kev ncua ntev, Ces ob tug kwv tij no sab laj hais tias tej zaum nkawd yuav tsis them cov nyiaj rau ob tug cov kwv tij Poom ntawd, ces seb ob tug kwv tij ntawd yuav muab cov kwv tij Poom no ua li cas lawv thiaj li tuag kom tag, nkawd thiaj tsis tau them cov nyiaj uas cov nqi ntiav ntawd rau cov kwv tij Poom no, rau qhov hais tias nkawd twb tsis mus hais cov kwv tij Poom no nram zej nram zos, ces yeej tsis, cov kwv tij Poom no lawv tej kwv tej tij ces yeej tsis paub hais tias cov kwv tij Poom no yuav tuaj ua dag ua zog rau leej twg lawm. Thiab nkawd kuj tsis qhia rau cov kwv tij Poom hais tias yuav tuaj deb npaum li ntawd, nkawd kuj tsuas qhia rau cov kwv tij Poom hais tias tuaj li ib ob hmos xwb no. Ces cov kwv tij Poom no kuj yog hais tias npaj txhuv tsis tshua ntau pes tsawg, ces thaum rov los txog rau ntawd ces txhuv los kuj tag lawm lauj, ces kuj yog tshuav nkawd li xwb. Nkawd mas yeej paub hais tias kev deb no ces nkawd yeej npaj ntau me ntsis. Ces thaum no nkawd ua tau ib lauj kaub mov uas yog lawv tab tom yuav noj li ntawd, ces nkawd muab cov tshuaj txhaum coj los mus tso rau hauv, txhawj rau qhov kom cov kwv tij Poom no noj, es kom lawv tuag kom tag nkawd thiaj tsis tau them nkawd qhov nqi uas nkawd ntiav cov kwv tij Poom ntawd los mus ev nkawd cov khoom. Ces thaum no nkawd muab cov tshuaj txhaum coj los mus tso rau hauv lauj kaub mov, ces nkawd ua tau lauj kaub mov ntawd, ces nkawd kuj hais rau cov kwv tij Poom hais tias, nej sab sab li ces nej noj ua ntej, wb ces wb muaj khoom noj me ntsis me ntsis thiab wb kuj tsis tshua tshaib plab pes tsawg. Ho nej cov tsis tshua muaj khoom noj ces nej kav tsij noj ua ntej, ces tib pliag yog tias noj tshuav los wb mas kuj ho noj, ho yog tsis tshuav lawm los kuj tsis ua li cas, rau qhov wb yeej npaj tau khoom noj txom ncauj me ntsis me ntsis thiab. Ces wb tsis tau noj los tsis ua li cas no rau cov kwv tij Pob Thawj ntawd. Ces cov kwv tij Pob Thawj ntawd tsib leeg ntawd txawm noj lauj kaub mov ntawd teb pluag tag nrho, ces lawv txawm npaj zeej zeeg yuav los rov qab los mus rau tom zej tom zos no. Tab sis mas kev los kuj yeej yog tias tseem tshuav deb kawg nkaus li, nyuam qhuav los li ib hnub kev xwb, tab sis mas txoj kev ntawd yog yuav los kom rov qab los txog rau puag tom zej tom zos no yeej tsuas yog los li xya yim hnub mas thiaj li los txog. Ces nyuam qhuav los zoj thaum sawv ntxov ntawd tau li teb xuab moos tej ntawd xwb ntag, ces txawm ua rau cov kwv tij Poom no tus twg los tus tsaug tsaug zog nkaus nkaus li. Ces tsib tug kwv tij Poom no ces tus twg los tus tsaug zog ces los los ces pheej ib ais ntawm tej ntoo zoo nkaus li qaug qaug zog kawg nkaus. Ces tus twg los yeej zoo ib yam li ntawd nkaus, ces los los ces ib tug pheej zaum, los los ib tug pheej zaum. Ua li ntawd ces cov kwv tij Poom no cia li tsis nco qab ces cia li tuag tag tsib tug kwv tij Poom no, rau qhov tias nkawd yuav muab lom kom tuag kom tag nrho nkawd thiaj tsis tau them nkawd qhov nyiaj uas nkawd ntiav cov kwv tij Poom no. Ces thaum no nkawd muab cov kwv tij Poom no lom tuag tag nrho rau ntawm ntug kev ntawd lauj. Ces yeej tsis muaj ib tug neeg nyob rau qhov twg yuav los mus paub txog hais tias cov kwv tij Poom no tuag rau nyob rau hav zoov hav tsuag los tuag rau nqeeb qhais dab tsi yeej tsis paub li. Nyob nyob ces cia li tsis pom tag xwb, cov kwv tij nyob rau nram zej nram zos poj niam me nyuam tej ntawd los yeej tsis paub li, rau qhov lawv yeej tsis qhia tias lawv yuav tuaj mus ua ob tug kwv tij Hmoob no zog. Ces thaum no nkawd kuj yog tias los rau tim vaj tim tsev no nkawd los txog ces nkawd kuj los ua dab ua qhuas tsuag tsuag tag nrho, ces nkawd kuj yuav rov qab mus npaj ua nkawd tej lag tej luam li ntawd, rau qhov tias cov laj pab Suav los yeej tos tos nkawd kawg nkaus li thiab. Ces nkawd dhau kiag 30 xwb nkawd kuj rov qab ua nkawd tej lag tej luam ntawd zoo li qub. Ces thaum no nyob nyob twb los nkawd kuj pheej ua li ntawd pheej ua li ntawd los tau twb yog tias ob peb lub hlis tom qab no twb los rau lub nyuag caij uas luaj teb tag nrho ntawd lawm. Ces tab tom npaj cov niag nplej uas yuav mus cog tej nyuag nplej ntawd teb ces dog dwb dus xwb ntag. Cov ua liaj ua teb ces yeej yog tias npaj tau teb tab tom txog ntuj qhib tshiab los yog tias tos txog lub caij uas rau hli xiab ntawd ces yuav cog nplej xwb. Ces thaum no ces tus tij laug uas Vam ntawd txawm pib mob plab ntag na. Txawm pib mob plab ces ua li cas pheej mob mob nws lub plab tab sis mas yeej tsis mob heev li thiab. Noj mov tsau thaum twg ces mob, ho yoo tshaib ces tsis zoo lawm, ces pheej ua li ntawd ces ua rau tus tij laug Vam no ib hnub los yuag zuj zus xwb, yeej noj tsis tau ib lub mov li, noj thaum twg ces mob plab, noj thaum twg ces mob plab xwb ntag. Ces suav hnub suav ua rau tus tij laug Vam no yuag zuj zus xwb lauj thaum no. Ces thaum tus tij laug Vam no yuag yuag mus tsis tau nrog tus uas kwv Xeeb no mus ua lag ua luam lawm, ces tus kwv Xeeb los kuj yuav tsis tau paub mus thiab, rau qhov thaum ntawd nws tus muaj khub los yog tias nws nkawd tus muaj khub no tseem tab tom muaj mob li ntawd ces nkawd yeej tsis xa khoom rau cov laj pab Suav nyob rau sab ciam teb ntawd li lawm. Ces pheej tseem tos seb tus uas tij laug Xeeb ntawd, tij laug Vam ntawd, nws puas rov zoo me ntsis es nkawd mam li rov qab mus ua, khiav nkawd tej kev lag kev luam no. Tab sis mas tus tij laug Vam no ces mob li ntawd los tau li ob lub hlis kiag xwb ntag. Ces txawm ua rau tus tij laug Vam no yeej mus tsis tau dab tsi, yeej pw saum txaj ua nti luj luam lawm xwb. Ces thaum no ces tus tij laug Vam no yuav tuag lawm tiag tiag lauj. Ces tus tij laug Vam no kuj hais rau cov kwv tij hais tias, Ub, lawv los nqa lawv li nyiaj na, ces kuv tsis muaj nyiaj them ces lawv yuav coj kuv nrog lawv mus. Ces pheej hais li no xwb tab sis mas nws yeej tsis qhia meej tseeb hais tias yog leej twg li. Ces cov kwv tij pheej nug hais tias, Leej twg los nqa nyiaj na has? Koj pheej hais lus dab tsi li koj? no rau tus tij laug Vam ntawd. Ces tij laug Vam thiaj hais tias, Lawv os, lawv los nqa nyiaj es wb tshuav lawv nuj nqis ntau ntau, lawv los nqa nyiaj xwb os. Ces kuv tsis muaj nyiaj them lawv ces lawv yuav coj kuv nrog lawv mus no ces tej zaum kuv yuav tau nrog lawv mus. Pheej hais li no tib pliag ntshis ntawd ces tsaus ntuj kiag ntawm hnub ntawd. Ces pheej hais li ntawd ces nyob nyob tib pliag tsaus ntuj dub nciab xwb. Ces tus tij laug Vam no los nws pheej tseem npuas nws ncauj li ntawd tas zaj tas zog ntag. Ces cov laus hais tias kom tsis txhob npuas npuas ncauj li ntawd, npuas tsis tau no los nws pheej yeej hais li ntawd tas zaj tas zog li. Ces nyob nyob ces tib pliag 9 moos mus rau 10 moos ib tag hmo ntawd xwb, ces nws txawm hais rau cov kwv tij los yog cov niam cov txiv tias, Ub, lawv los txog lawm lauj, es txog caij peb mus lawm, ces kuv mus lawm na. Nej mam nyob, hais qhav npaum li no ntag. Ces nws cia li tuag kiag thaum ntawd tib pliag ntawd xwb ces nti ua lim ua lob ces siav tu nrho thaum ntawd ces tus tij laug Vam no ces cia li tuag qhov ntawd los li lawm. Ces lawv kuj yog hais tias muab tus tij laug Vam no ua dab ua qhua tsuag tsuag tau li ob peb hnub los yog peb plaub hnub tej ntawd xwb, ces lawv kuj coj mus zais kiag los yog tias coj mus pov tseg kiag lawm. Ces thaum no tshuav tus kwv Xeeb, ces tus kwv Xeeb los yeej tseem paub cov las pas suav uas nyob rau sab ciam teb ntawd thiab, ho nws los yeej paub cov khoom uas nws thiab nws tij laug Vam nkawd niaj hnub xa rau cov las pas suav ntawd. Ces nws kuj mus yaum kiag tau nws ib tug kwv tij. Tam sim no ces nws los yaum kiag nws ib tug kwv hauv tsev ntag na. Tus kwv Xeeb no los kuj yeej tshuav ib tug kwv yaum nyob rau hauv tsev, ces nws tsis paub mus yaum leej twg los rau qhov tias luag tej tom tej los tsam yus tsis ntseeg thiab. Ces ua lag ua luam li ntawd ces yeej yaum tus neeg uas yus ntseeg siab mus xwb no ces nws los coj nws ib tug kwv hauv tsev ntawd uas yog nws tus kwv ntxawg kiag ntawd nrog nws mus ces thaum no ces nkawd kuj mus ntiav tau ob tug kwv tij Hmoob nrog nkawd ev cov khoom ntawd coj mus rau cov las pas suav nyob rau sab ciam teb Suav ntawd. Ces nyuam qhuav mus li ntawd li, xa cov khoom ntawd mus li tau li ob peb ntsug kiag xwb ces los txog ntua tsev xwb ua li cas tus tij laug, tus kwv Xeeb no txawm pib mob plab ntag na. Tab sis mas tus kwv Xeeb no mob plab mas ho txawv tus tij laug Vam thaum uas mob ntawd. Ces tus kwv Xeeb no ces mob ces nws lub plab ces loj loj thiab noj mov npaum li cas los yeej tau thiab ntag, tab sis mas yeej tsis mus xub tsuag li. Ces ua rau tus kwv Xeeb no lub plab ces tsam luaj nkaus cov uas hnab npas laus ntsuab li ntag. Ces yeej tsis mus xub tsuag li, tsuas yog hais tias tso zis tau xwb ho mus xub tsuag ces yeej tsis tau li. Mus zaum zaum nrad xub tsuag ces rov los xwb yeej tso tsis tau dab tsi li ntag, tab sis lub plab ces tsam rhib luaj npaum nkaus hnab npas laus ntsuab li ntag. Ces thaum no nws lub plab loj loj li ntawd ces kuj yog tias tsis tau zoo pw. Ces nws muaj ib hmo nws mob mob plab li ntawd ces nws txawm ua yog toog los xyov yog ua npau suav, ces nws txawm pom hais tias tus tij laug Vam ntawd los ncaj qha nram tij laug Vam lawv lub tsev tuaj mus rau ntawm nws lub qhov rooj ces tuaj mus qhib kiag tus kwv Xeeb ntawd lub qhov rooj ces txawm tuaj mus hais rau Xeeb hais tias, Xeeb, yog wb cov niag nyiaj thaum ntawd wb tsis tau them rau lawv ntawd na, lawv los nqa ces kuv them tas kuv cov lawm ces tshuav koj cov ces kuv tias kuv tsis muaj nyiaj them lawm thiab no ces kom koj mus nqa me ntsis nyiaj mus them rau lawv no. Pheej txawm npau suav li ntawd ces kuv los no ces kuv tsuas los hais qhia koj li no xwb, ces lawv kom kuv los coj koj tso wb mus tso, koj nqa me ntsis nyiaj mus them rau lawv, rau qhov tias wb tshuav lawv nuj nqis ntau ces wb tsis tau them. Ces tij laug Vam pheej los hais li ntawd rau kwv Xeeb no ces kwv Xeeb tsis los ua li cas ub, teb tug plab tsam rhib ho pw rau ntawm txaj xwb. Ces thaum no nws kuj yog hais tias piav qhia rau nws poj niam me nyuam thiab nws niam nws txiv lawv ces nws kuj muab tham tham qhia li no rau nws niam thiab nws txiv lawv ces nws txiv kuj tau nug rau niag kwv Xeeb ntawd tias, Me tub, neb ob tug kwv tij no tej zaum neb yeej ua tej yam tsis yog cai lawm ntag na, rau qhov tias koj zaj npau suav thiab koj tus tij laug Vam ntawd tuag ces yeej sib thooj kiag lawm ntag, ces yeej yog tib txoj hauv kev lawm ntag. Ces tej zaum neb ob tug no, neb mus ua lag ua luam no neb siab tsis ncaj rau luag tej lawm thiab. No ces tus kwv Xeeb ntawd thiaj tau hais rau nws txiv hais tias, yog kawg txiv, tam sim no lub caij nyoog no lawm ces tsis paub yuav ua li cas lawm, txawm kuv yuav npog los yeej yuav npog tsis tau mus ntxiv lawm, ces kuv mam qhia rau koj. Es thaum ntawd muaj ib xyoos niag ces ua ntej thaum yawg Vam yuav tuag ntawd es yuav txog 30 es dhau 30 ntawd ces yawg Vam tuag ntawd. Ces thaum tab tom yog hais tias cov kwv tij Hmoob los mus npaj 30 lawm ces tsis muaj neeg ev wb cov khoom mus rau sab ciam teb Suav, ces wb kuj mus ntiav tau tsib tug kwv tij Puab Thawj ntawd nyob rau nram, puag nram Puab Thawj lawv lub zos nrad. Ces wb mus ntsib ib tug Puab Thawj nyob rau ntawm kev ces wb txawm hais nws xwb ces wb tsis mus hais lawv rau nram zej nram zos ces wb hais tus Puab Thawj nyob rau ntawm kev ntawd ces kom nws mus coj li nws plaub tug kwv tij tuaj es ntxiv nws ces tsib leeg, tso wb ntiav lawv es cov wb cov khoom mus rau cov los phav Suav nyob rau pem ciam teb no ces wb txawm ntiav lawv mus ev wb cov khoom ntawd mus rau cov los phav Suav tag ces peb los txog tom kev ces wb ob tug kwv tij kuj tau sib sab laj hais tias ua li cas wb thiaj tsis tau them cov nyiaj rau cov kwv tij Puab Thawj ntawd. No ces wb kuj tau muab tshuaj txhaum tso rau cov mov ces lawv noj ces lawv thiaj tuag tag lawm. No ces leej txiv muab niag kwv Xeeb ntawd tsaws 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 txaus ces tsis pom qab yuav kho li cas lauj, rau qhov hais tias tua neeg npog nroj ntsuab lawm ces yuav kho tsis tau. Ces dhau ntawd los tau ob peb hnub tom qab xwb ces kwv Xeeb tuag kiag lawm, rau qhov tias kwv Xeeb no yeej mus xub tsuag tsis tau li ces lub plab ces niaj hnub noj mov ntxiv lauj, ces ho mus tsis tau xub tsuag ces ua rau kwv Xeeb lub plab loj loj ces tus kwv Xeeb ntawd los kuj yog tias tau tag lub neej txoj sia. Ces thaum no tus kwv Xeeb thiab tij laug Vam nkawd ob leeg los tau tuag tag nrho vim nkawd tib txoj kev uas xav tau nyiaj ntau tsis xav muab ib npib ib xus rau ib tug leej twg. Siv luag dag siv luag zog tag los tseem yuav muaj luag tuam pov tseg thiab no ces thiaj muaj kev npam kev khaum, thiaj li ua rau yus tau tag lub neej txoj sia vim yus txoj kev liam xwb. Yog no zaj ntawm no ces kuv muab piav coj los tso tseg txij li no. Es txawm ho kuv yuav muab tham tau dhau me ntsis muaj qee los kuv twb muab hais siab cov niam cov txiv los yog tias cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus lawm los thov nej ho zam lub txim ntau ntau pub rau kuv tus tham thiab, rau qhov hais tias peb Hmoob yeej ib txhis coj tus cwj pwm zoo li no kuv thiaj muab tham tau zaj niag lus zoo li no. Es nej txhua leej txhua tus ho thov ho zam lub txim pub rau kuv tus tham thiab.